Asik-asik mancing di tepi sungai, sambil nyanyi-nyanyi dapat ikan. Ayo ayo kawan, makan lagi umpannya. Biar saya naikkan, biar saya tarik, biar saya mainkan. Ayo ayo makan. Udah nyanyi. Nah, itulah yel-yel ala pawang kita guys lagi untuk makan memanggil sama ikannya. Ayo kita tengok saja apa yang terjadi guys. Ayo ayo.